Nei, eftir ég bara frábæra byrjun í þessari seríu, 1-0 glæsileg sigur. Var það bara að fara fyrir lítið hérna í kvöld? Meina, hvað að klikka hérna í kvöld hjá okkur? Það alveg sitt lítið að hverju, meina, við svo sem bjökust ekkert við vorum að fara vinna þessa seríu 3-0. En hérna, auðvitað hefði verið gott að hérna, fylgja þessum fyrsta sigri eftir og eiga næsta högg líka hérna á móti þeim og hérna. En það tókst ekki núna, ég meina það náttúrulega bara sóknarleikur sem eru að klippa hjá okkur, meina vörnin nokkurn veginn á pari frá síðasta leik og það bara sóknarleikurinn sem að fer með okkur núna. Ég meina hittin kannski, meina þeir voru alveg að fá opin skot og... Já, bæði, þetta svona bæði og, þú veist, í einhvern tilvikum voru að fá opin skot og svo bara öðrum voru þeir bara að spila frá bara vörn á okkur og neitt okkur í erfi skot, þannig að hérna, bara frábært svar hjá Val og núna bara leikur 3 næst. Og meni, ef þetta svo skák, þið byrjuðu mjög vel, kom Finnur með einhvern svakaðan mótleik núna sem að bara kom ykkur í okkur skjöldið það? Já, ég meni, það er okkar starf, þjálfarana, að hérna, ef eitthvað ekki að ganga þá þurfum við að breyta og prófa eitthvað annað og svona, þannig að hérna... Hvað er það sem að breytist á milli þessar leikja? Núna þurfum við, þú veist, að svara því sem þeir koma með hérna. Já, ég meni, hvað var það sem að þeir gerðu öðruvísi? Þeir fara í öðruvísi varnarleik núna. Við vorum alltaf skoruðum 105-6 stig á mótið með hvað sem það var. Þannig að þeir, þú veist, fara í annan varnarleik núna sem eru vanir að spila svo sem. En hérna, nú þurfum við að koma með svara á mótið því í næsta leik. Já, það bara einfalt, það eitt og bara... Já. Bara opin sería. Ég trú ekki að fólk hafi verið komið eitthvað fram á sér og haldið að þetta eitthvað auðvelt hérna móti Val. Þú veist, þetta mesta know-how lið þegar sem við eigum hérna og menn sem kunna þetta allt og búin að gera þetta allt. Þannig að hérna, nú þurfum við að fara á teiknibólnu. Þetta bara sería. Akkurat. Flott, takk. Takk.